sabo. Biyang area. Koyano. Twi jaga no tongmani borok. Tongo, ibo to twi kwthang, twi kwthang already twi chole tongo nukha. Khe abo. O twi o twisa jodi khaikhe sir, oro rogo to park bo swnamjak mano. Abo to ulo uansukjaknai tak, apatoto chwng focus khlainai, twi no reserve khlainani, aboni pore gana gini jokhon develop wng phaino, aphuru park rok bo khlai mano. Joto kisu twrwk twrwk buphuru tam khlai man, abo uansukjaknai ta. Phaimani karon khe chwngno Twichakma kamini je bororok bar bar request khlaikha borokni area phai nai phaidi hinwi. Khe chwngbo tini iro phai naikha borokni iro tam khlaiman, bai khe develop khlaiman. Phai nukha je jaga bo tongo iro chwng bobishoto kaisa city hai. Mane town swnamwi tisanani amtwi hai kha chongkha tei iro nukha je sluice gate rok khainani moto bo twi tongo, mane twi sa tongo. Aro bobishoto chwng sluice gate rok kaisa khainani hinwi uansuk tongo. Aro sluice gate ni bisingtwi Tiprasa rokni oro tamo development wngwi ba? Development bolte iro to twi manthokya bises khe, twi ni crisis tongo. Aro theke twi tisawi onek upokar wngo, tasara mui kuthung thai kuthung rok khainani ba bak khainani bo twi ni dorkar tongo. Iro jodi water reservoir kaisa wngkha hinkhe borok abono bebohar khlaiwi bobishoto kajo nanggano, tei borokni rang puisa phainani lama wnggano. Buphuru simi chengjakna abo? Chengjaknai to tabuk chwng apatoto nai thangkha, nai thangma pore chwng chaplainai, chaplai busuk doti khlaiman chwng chesta khlainai. 31 October 2025 o jaga hwnkhe Twichakma kami, Twichakma kami hinwi sinijago. Chwng oro visit, tini kaisa program o kami amchaini lukurok chwng bai malaina muchungjago, muchungjago hinwi chini je Village Development Monitoring Committee ni block ni je leaders ano inform khlaikha, inform khlaimani yagulo borok kaisa time sankha, o time no tinini salno ang rikha, riwi akoi ang phaikha. Phai akoi o amchaio naiphaikha, onek swkang 35 year old wngkhana oro haphaimani, agi chwng majoro habo. Haiphano oroni problem rokno borok ringkha chwng khe ba chwng oroni okra chakra tei kami amchaini lukurokno phai malai phaikha ta. Bongni tamo bwtwi problem tong, tamo nai, obono twi chwng tini phaimani ta. Hingkhe o phaimani uddesho wngkha obono chwng chini Tiprasani bolong walwng jekhane sekhane lama kwrwi wngwi tongkha, chwng bono bahai khe lama khlai rinani, porijaknai kwrwi wngwi tongkha hwnkhe, school kwrwi wng tongkha hwnkhe porijaknai school no jahate chwng sorkar bai salai chwng rinani, hwnkhe nini tam hinai oro o thangwi chai thanani moto kaisa chwng tamo khlai ri man, borok chwngno tini sarwkha. O samani bisingtwi chwng tabuk chini committee salainai, immediately chini je package ni group o chwng abono dai rinai, plus kami amchaio ang naio, obo hai hatai rogo belai naithok hataimo, ang khe rangchakni hatai hinmano, ani je bektigoto personal ni bwkhao hwnkhe, o hataio chwng kaisa naithok hati khlainani bagwi chwng uansugwi tongo, hati kotor khlaina bagwi uansuk tongo. Tamni bagwi uansuk hwnkhe o Tiprasa, Tripurani Tiprasa rok jahate chwngsasa wng manani, pohor wng manani, o kamini cherairok jahate sikkito somaj wngwi bwchai mannani, oboni bagwi chwng tini o kamio chwng visit khlai phio ta. Ang to thangwi naikha, yango nini o twi kwthang thangwi tongo. O twi kwthang thang tongma jagano chwng ban thenani bagwi kaisa tabuk swnamnai. Ban thewi, ban no hingra sini bono lake, kotor lake thenai. Thewi nai bono aro chwng a charge khainai, a phiyoknai. O a phiyogwi jahate kotor kotor o amchaini lukurok jahate aro bini kaisa income khlai manani. Chwng kwbangma a jagani kaisa create, je job create khlai bono job ri manani moto chwng abo tini naikha ta tongo o jaga. Obo aboni bagwino ang belai kheno rangchakni ha, hathai se hinwi chongo bono. O jagano chwng belai kheno choice khlaikha. Obo tabuk National Highway nini Agartala to Khowai, Kamalpur, direct nini phatar hao thangnani, nini Assam thangwi bo pai manwi o. O lama belai important. Aboni bagwi chwng tam ma khlainai bono, chwng Tiprasa thansani yapri hinwi chwng je khlai tongmani, o yapri no chwng tei bwskang aguna bagwi nai, chwng joto lukurokno kobogo. Tei jara sikkito somaj tongnai, rang ri gwnang, borokno bo ang koio je phaidi kami amchaio chwng bahai khe chwng chini kami amchaini lukurokno naithok tei develop khlai mannai. Phaidi jotono pal khe chuba laidi, kha baksa wngdi, yak baksa wngdi, tei chini uansukmano naithok khlaina bagwi jotono agugwi phaina bagwi kobogo ta ang. Samung to chwng chengnani bisi dik glak, chengwino thanai twrwk twrwk, tamni bagwi hinkha hwnkhe tabuk to hakrani jora phai tongkha, watwi pantwi kwrwi kha, o jora o no samungrokno chengdani bagwi already chwng uansuk lai tongo, tei government bo sai tongo je nongni je scheme, project ni, o project no dati no submit khlai di hinwi borok chwngno bar bar sai tongkha. Chwng abono dati no project no submit khlai, o kami amchai tei o jaga o kaisa chwng town de khlai man, abo chwng chesta khainai. Abo suda ani chesta bai wnglak, sara Tripura bini chini jara sikkito somajni borok joto chwngno phai chubamani bisingtwi nai. Tei chwng personal chini package ni theke chubainai, o kami amchaino teibo naithotok chwngsacha khaina bagwi chwng uansugwi tongo ta. Chwng to oro phainai bodol to kaisa no, ani naharmung to norok nugwi tongna, ang choirawi no jekhane sekhane thangwi lukurokni bagwi tamo khlai mano ang uansugwi tong himwi tongo. Chwng tabuk oro chini bodol hwnkhe National Liberation Front of Tripura URI group ni wngwi nai ang president soyung ni je Prosenjit Debbarma alias Hastepa hinwi sinio, tei chini logi phaijak General Secretary Bidyadhar Tripura, tai tongo chini Suren Debbarma, bo high level committee ni member, bo food civil supply ni secretary tongo agio, tei chini officer rok oro kwbangma phaijak, tei bo bahai khe chwng bwskang yapri sana bagwi tini obono teibo o kamini borok bai chwng koklam salaikha ta. Hambai, nono jotono hambai.